Mare, bahul gid ang problema ko sa bata ko. Ha? Wanhaw, Mare? Ano ang problema? Kanami man kang lawas kang bata mo. Healthy man, kag kagwapo man. Aram pa, o di bala? Ay, amo gani, Mare. Ano ang problema mo? Gin-istorya ko kang bata ko. Kag namayha gid daad nga i-open dya kanakun. Garing ginpirit ko para nga isugid na kanakun kon ano ang problema na. Kay ang itsura na, daw nagapas-an kang bilog nga kalibutan. Ti, nahadluk ko basi bala kon mahulog sa depresyon haw. Ginlaygayan ko tana, Mare. Ti? Hasta nga ginsugid na run lang kanakun ang problema na. Ti, ano kuno ang problema na, Mare? Namayha ako daad, Mars, nga isugid dya kanimo. Pero, basi may ma-advise ka man kanakun. Ah, sige, Mare. Wara ti problema. Basi pa lang kon maman-an ko man ang solusyon. Ang problema kang bata ko, Mare. Ano, Mare? Gamay ang kargada na. Ano? Amo ra nga, daw na-disappoint gid tana sa sitwasyon na tulad. Ah, kasimple ka problema na, Mare. Ha, dali lang ra. Pakan-a bala kang hotcake. Aha? Hotcake? Ah, huod, Mare. Paano nangin solusyon ang hotcake, Mare? Basta lang, Mare, ah. Kay may nabatian ko nga problema man parehas kang anak kang bata mo. Hamakun mo, Mare. Pagkaun na, pira lang ka adlaw nagligad, terrible mong nadugangan dayon ang kabahulun. Ay, tuod ka, Mare? Sige, sige. Try ko nga rahaan bala ang bata ko kang hotcake. Raha run ang 10 ka hotcake. Ibutang ko dya sa lamesa, ah. Juan Junior. Dali run dya. Mahaw run, ah. Kan-a run dya ang hotcake nga ginraha ko, samtang mainit pa. Wow! Hamot ba? Kag kaduro kadya, Nay, ba? Daw kanamit gid kadya kan-un, ah. Akun dya tanan, Nay? Hep, hep, hep. Darwa lang imo dyan kara, ha? Ha? Wanhaw, Nay? Hay, ang walo kara, para kay tatay mo.